guys, hari ang awan bangui rongmani mom anbo sajokta munungsong bufabai o bini nano soro beraina thangka hangkeba bini api talangna hini khlaimani kutai yongbrui hingke bono bo rohirika thaibrui rohirika tabono abono tabo roi tong bon charna hini bon chariya bono chari nang mosanai ta mai songja kawako rice cooker mai songna an gas thapa chitrai dong okai sabai mui songmani hantali nahana hi alo tui sari ka alo hingke mamano sari na hine alo hingke tui sari rikata sabai thoknai mo khaisi mui sabilen don no mode angno sasinai do nongno salliya kosto khlaiui moke sutui bai ungko jagur bai asingni tongta hingke bono songoi romani noroksa chatekhe sutui no rugui nai huluta chikang hingke ekbare thok bai khlainai songuta nongno songmani phunukjaknai ang jabisa bono phunuknai tongkha ni jagarang phunukgha naito chikon hari tai chikonsa masa logi o tongta bokhe masa tongo tei masa abokhe mamano bachadak khaisa rok nangkha pengi rogo chara nangkha bosa chayama namjago hingke bacharo no khaima charsunai bono chini bani romani bwskango romromani kwchak soka asijani tak tei si wating jora tamhinane masing jora bwla hingke kwchango ta abo manmani hi kisa ti hingke abono take khakulu borok bai khwlai songnani hinui tam tongnai hi thaiborok bokhorok mas empake bokhorok pani chanani hinui narok tongo buko ani hari hi ang bolong khongrok tongkha oro kwtui dajak ai tam phulka nang abo ha tam phulkau nok polish phulu wow tang khlai keno Hai de. Hai de. Ayah, hai guys. Papa Buna. Samna buna. Samna buna. Apa? Abai nade? Buko abai. Tak kai buna. Buko abai. Pusaka. Biang. Nang tam khlai ka bo? Ha? Nok polish phulu hunde. Nok polish phulu hunde. Nok polish. Phulu. Phulu ko.